Nuannisaqatigiippugut assut ataqatigiilluarlutalu periaratta. Nuanneqaaq. Taava ilaannikkut artornalaartaraluarluni. Ilimaginngisarpassuakka, misigisimavakka. Siunertaq arlaqarput. Illuinnarsuutitaarnikuupput. Taanna illuinnarsuut sungiusartariaqarpaat, sapinngisamik soorunami illoqarfiup avataani una ulorianartuummat taavalu aamma nipitoorussuulluni. Taassuma saniatigut aamma siunertarivarput atuartuutigut misilittassallugit tarnikkut qanoq piginnaasaqartiginersut assigiinngitsutigut. Taavalu aamma pingajuattut timikkut pisinnaasaat aamma misilittassagatsigit tappavani. Og når vi er færdige, så liner vi op her. Vi skyder på samme måde som sidste gang. Vi har pistolen hystret. Når jeg siger skyd, så trækker jeg pistolen frem. Una suliffissaq politiiuneq assorujorujussuaq tassani pingaartuuvoq suleqatigilluarsinnaaneq, imminut tatigeqatigiissinnaaneq. Taanna taamaattumik siunertat pingaarnerit ilagigaat oqaatigisinnaavarput, soorunami illuinnarsuut taanna isumannaatsumik passussinnaasariaqarpaa. Kisianni suleqatigiinnermut tunngasorpiaa taannaavoq, tappavani sakkortoorujussuarmik nalilerniarsarisartagarput. Tassa maanga uterunik imaattariaqarami ulorianartorsioraluaruttaluunniit suleqatigut tatigisinnaasariaqarpagut. Taannalu tappavani qulaajarniarsarisarparput sapinngisamik. Godt. Og så det næste magasin er på vej op. Putter det i. Fremløbsstopper. Godt. Så er den ladt. Skytterne er klar. Skyd! Venstre ben, højre arm. Aallakaassatta tigunnginnerani atuarfitsinni tigoreqqaarpugut aallaasat pillugit, aallaassagut tigunngilataani. 4 til 6 timer atorpagut tigornitsinni aallaasat pillugit. Oqaluuseriartsigit taava tigullugit misilippagut. Taava oqaluuserinikoriartsigit taava nalunngipajaarlugit qanoq kisiannimi soorunami nalunaarput. Taava tassa aallaasaarnissat tungaanut misissullattaallugit pivagut. Illuinnarsuummik angusineq taanna pisariaqarpoq soorunami. Ernumananngilaq, kalaallit amerlanerpaat aallaasinnik sungiusimasooreerput, ulorianartuusut nalunngilaat, taamaattumik taanna angunngitsoorneqarneq ajorpoq. Taava timikkut piginnaasaq taanna maani misiligarneqartarpoq, eksameneqartarpoq atuarnerup ingerlanerani marloriarluni. Taanna aamma tappavani imatut oqartussaaqataavallaanngilaq. Kisianni tarnikkut taanna piginnaasaq tassa tappavani sakkortunerusumik imaat isiginiarneqartartoq uanninngaanniit pisarpoq. Tassa taannaavoq aamma uanga imaat atuartut ingerlaannassanersut nalilernialerukku assorujussuaq pingaarutilik. Og nu skal I høre rigtig godt efter. Vi er blevet bedt om at klare en opgave af Nuuk Politi. Og den opgave, den går ud på, at herovre i et hus, I har fået det udpeget, et rødt hus ude på pynten med terrasse foran, der er en person, som er gået amok med et skydevåben. Vi kender ikke, hvad det er for et skydevåben. Nogle siger, det er et kort håndskydevåben, andre siger, det er en riffel. Pt. ukendt antal personer. Kvinder, mænd og børn. Det er sådan et børnehjem, der holder til derovre nu. Sisamanngormat maaniinnitsinni, Qoornumiinnitsinni. Oqarfigitippugut suliassaqarluta. Tassa angut ulorianartoq, kalaaleq, illup iluani imminut mattussimavoq, meeqqallu arnallu mattusimaqatigalugit. Taannagu angut, tassa naluara illuinnarsivissaqarnersoq, immaqaluunniit aallaasaqarnersoq, kisianni tassa nalunngilaat toqutsereernikoq. Taavalu toqutsereernikuulluni aamma pinngitsaaliisarsimasoq angunnik 20 missaanni ukiulinnik. Taava tassa oqarfigitippugut. Taava oqarfigaatigut ilinniartitsissutta uagut inuit quliulluta. Nammineq aaqqissussipput sumut, qanoq taanna suliassaq suliarissanerlugu. Uaniippoq blækhus. Kisianni uani missaani. Uani nuisassavut maanngaanniit, kisianni uungarutta immaqa 250 meter, 300 missaani ungasissilimmik tarrissaa, una tarringatissavaat. Uunga taava pisussaagut. Tamatta. Tamattaassaagut. Kalaliugatta. Uani erseqqinnaaq. Una tamavissuaq ersippoq uungaanniit. Uanga pikkiinnarpaaffigivaa. Holdikkaarluta inissippugut, holdi arfinillit atorpagut. Postit pingasut marsertut. Illoq, vinkili tamaasa marsertillugu. Taanna angut anissagaluarpat takusinnaaniassagatsigit. Taavalu anholdesholdeqarpugut, tassa imaappoq angut taanna anissagaluarpat, taakku tassa tigusarnittussaassapput. I'm the trouble starter, punk instigator. I'm the fear addicted, danger illustrated. Vehicle in action! Det er politiet! Kom ud af huset! Ellers skyder vi gas ind i huset! Kør efter Viggo! Taava oqaluttussat tassa gerningsmandimut inupilummut aallaasersortumut oqaluttuunissaa inississimavoq. Taama oqaluttuuneq pikkunaarsittorujuuvoq aatsaat misilillugu ilinniutiginnaraluarluguluunniit naggataatigut paasillugu suut pitsanngoriaataasinnaasut sukkut qanorlu oqaluutissallugu paasinarpoq suut aaqqitassaanersut soorunami. Viggo, kom ud af huset! Sapinngisamik assigiimmik imatut piniartarpagut tamarmik ataatsimut immaqa oqarsinnaavugut tujormilaaqatigiittassapput. Tassa assigiinngisitsinnik ajorpugut arlaat ajunngitsumik pillugit taava arlaat ajortumik pillugit, ataatsimoornermik misigissuseq tassa tappavani tunniunniagatta pingaartut ilagivaat. Taamaattumik imatut sanngiinnerit nukittunernik ilalersortarpagut soorlu timikkut assersuutigalugu. Imminnut ikioqatigiissinnaanerit taanna pingaartillugu. Taamatullu, qanoruna, nallerniarsarisarlugit suleqatigiinneq qanoq ingerlanersoq. Det vi skal nu, det er, vi skal ud på en orienteringsmarch, hedder det. I får to poster, som I skal ud og identificere. Og I får tid indtil i dag klokken 16. Aallarteqqaaratta tassami arriitsuaqqami pisulluta aallartippugut eqqisseqqinnaarluta. Post 1 avannaata tungaaniikkamik, Qoornup avannaata tungaanut. Taava siuleriaalluta ingerlaarusaarpugut, siulersorteqarluta. Siulersortit tumiliortussaagami, taava tulliisa nammattakkanik paarisut tumit taakkua atuarlugit ingerlasussaallutik. Aqqutaa maasaqarnalaartarpoq. Imermilluunniit nassataqanngilagut. Nammineq imissarsiortussaalluta aqqutaani. Taava kisianni imeq qerinermik, taava nassarissatuagut sissami qanippallaarlutik sioqartitersimallutillu tarajornilersimik aamma taava atorsinnaannginnami. Taava nammattakkatsinniittut immuit oqimaallaqutaasussat aqqutaani. Aqqutigisassarput siulleq naammasseratsigu qasosorujussuulluta kiaguttorujussuugatta imerusuttorujussuulluta. Taava qujanavissumik ilinniartitsisugut aggigaangami, alakkarmitsigut gummibådimik. Taava paasigamikku qilalertugut oqarami immuit imersinnaagigut. Uteriartussanngoriarami, ulorianartorujussuaq aqqutigileriataarami. Yes, kinguaattuulerpusi immaqa pausimmi. Una nungupallaarlugu. Tassa kinguarsaatissaaruppusi. Nukissaniippugut. Ej, jeg synes, du har altid en lille gruppe. Okay, så om bag. Narsisaq. Ita. Ingerlapallak. Det er det sidste. Ima, ima, anusinnaanngorpara kiisa. Inussuk, here we come. Bye. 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 Ai! Ai, aqissin pisaqarsimassaaq. Aqissin takugatta. Imigaqalaaratta, nukissaqarluarnerulerluta taava ingerlaqqippugut. Taava post 2 tungaanut aqqut takeriarami taavalu maasaqarnarluni assut takinaarparput. Tikiliivikkaluarlugulu nukillaaratta assut pausertajaalerluta. Sivittajaarujummik post 2 eqqaaniippugut. Taava utimut arriitsuaqqamik ingerlaarujoorpugut. Immitsinnut tapersersoqatigiikkatta tamatta arlaat kingullinngulerput utaqqeqqaartarparput. Taava immaqa qasuallaarpoq oqaluullugu sapinngileqaat, sapinngilaat, taava ingerlaqqittarpugut. Taava taamaalilluni pisunnitsinni ima holdinngornikuulluta marluk aappaa unammisussaagatsigu. Taamaalilluta uagut ajugaalluta apuuppugut. Nuanneqaaq. En, to, tre. Rød! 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 Godt klaret. Godt klaret, piger. Ja. Ilungersortittarpagut, timikkut ilungersortittarpagut, timaat qasusartarlugu, ungasissumik pisuttuartillugit, taavalu sivisuumik eqqumatittarlugit. Taassuma saniatigut imaat sianiginngisaannik døgnip qanorluunniit ilineratigut iliuuseqartitsisarpugut tupannarsinnaasunik imaluunniit periataarfiusussanik. Tamakkua ilaasa tujorminartutut atornerisa nalaani isigisassavaat, kisianni nalunngilara aamma kingunerisaanik imaat pissarsigaangamik ajunngitsutut tunumut qiviartaraat tamakkua tujormikusussimanerat. Kuultilassagaluarpugut. Qaatuga sillunga. Qaatuga atinnartussaavakka. Naa. Taava ilumoorpasingaarmat. Naluleraluarpoq. Pisarnertittuunaasiit innarpugut qassimmaa qulit isikkarnulluunniit missaani. Taava eqqarsarluta sinilluarniarluta. Kiisami foderluta. Taava unnuuna siulleq imaat sulititaanikuugatta tiimikkaarlugu taava fodertitaalluta oqarami. Taava innarpugut. Sinileruttorluta tassa imaattoq, uanga siullersaagama tassa matuma qaninnerpaallaat silarlumut. Itileriallaamik nilliarpalussuaq ikioqqorpalulluni. Sunaaffa saninnguatsinni illumi ima qaartoorsimasoq kassimik taamani taavaat qaartoortillugit inuit pingasut, ataaseq timimigut ikilertillugu marluk niumigut aappaa ataaseq napisoq aappaa ikilerlugu, tassami uutiterluni. Taava taakkua quliulluta suliariniarsaraangat. Imaluunniit suliarivagut aamma pitsaasumik ikioqatigiilluarpugut. Til den her? Ja. Nej. Vil du ikke bruge det lige nu? Hjælp, hjælp! Der er sket en ulykke herovre! Jeg kommer over og hjælper jer. Kom! Der er sket en ulykke herovre. Viggo, han ligger over på gulvet. Han bløder. Vil du gøre noget? Er I ikke politifolk? Kom nu! Hjælp mig! Hjælp mig! Ulloq kingulleq gasseøvelsertitaavugut, tåregassi atorlugu, tassa CS-gassi. Imaappoq gasmaskilertippugut. Taava taanna misilillugu gasmaski atorlugu gassimi qanoq ilinniartitsisorput. Imatut taasinnaasara gasserpaatigut. Tassa gasgranati miloriuppaa taava ini gassiinnanngorlugu. Sådan en her, den vil formentlig kunne rydde størstedelen af multihallen i løbet af ganske kort tid. Så er der ingen, der vil kunne holde. Så vil gaskoncentrationen være så stor derinde, at ingen vil kunne holde ud til at være der. Prøv at tage den over hovedet. I kan med fordel sådan lige lade den køre hen over panden, og så ligesom løfte den på luft. Ja, bare op igen. Nu er der lagt gas ud herinde. Nu er der gas i luften. Så kommer det lige lidt mere. Er der nogen, der kan mærke noget? Nej. Lidt. Nej. Nej. Lidt tørt i munden. Lidt tørt i munden. Det er ikke gas. Okay. Læg jer ned. 20 armbøjninger. Siullermik gasmaskeqarluta ajunngitsupilussuuvoq. Taava oqarfigaatigut gasmaskitta filteriat peeriarlugu sanilitsinnut tunniuttassagipput, taava tassuunakkut immaqa pissangasaarniarluta. Klar til filtratorskift. Skift! Der er snart til at skifte igen. Taava naggataatigut sinneritsaarluta gasmaskerput peqqoriarlugu tassa aamma gasseqqippaatigut. Af Rasmus i Poulsen. Og I bliver stående herinde, så længe I synes, det er sjovt. Synes I stadig, det er sjovt? Aallaqqaammut sakkortuallaanngikkaluarpoq. Imannak sunniussimavallaannginnami kisianni naggataata tungaani gasgranat miloriummagu qaammallu sakkortuupilorujussuarmik sunniukkami gassitaanni. Taamaalilluta sorlutsinnut toqqusaatsinnullu sunniusimanera sakkortoorujunngorluta. Siullermik malunnarpoq soorlu tangajorusunneq. Tangajorusulluni taavalu sorlu ippinnarlutik. Taava sakkortulleriarmat ingerlaannajussuaq qamuunga soorlu puanut pulagami. Puat soorlu qaartut matullutik anersaartorsinnaajunnaartut taavalu aamma isigisat taakku naggataatigut tassani gasserfitsinni arpallugu anigama suli aninngitsunga isiorpiarsinnaajunnaarpunga. Taavalu anigama uippiarsinnaanngillugu ilungersorlugu uinniaraluarlunga uissinnaananga tassa anorima anorlerfigitussaagatta peqqissappata attoraluarutsigit ajornerusussaammat. Dejligt. Ja, uanga uissinnaanngikkallarpoq. Taava naggasiutigalugu immaqa eqqaasinnaavarput. Taakaniinnarpoq ataatsimut tamaat isigalugu qanoq innersoq. Illit qanoq misigisaqarfigaajuk? Tassa nuanneqaaq. Taava ilaannikkut artornalaartaraluarluni soorlu naluvisatsinnik soorlu assersuutigalugu sinittugut itertitaarisaartarpugut. Taava naggataatigut kisianni ilimagiinnalerlugu immaqaasiit unnugu itertitaarisaaqissuugut. Pissarsiaqarfigingaatsiarpara inuttut tassami qamuuna ila aammalu ikinngutigiinnikkut atuaqatigiilluta. Imaluunniit taakku gruppit. Taakkuulluta sulingaatsiartarluta nuannersumillu qasunalaartumillu atortaratsigu. Pas så klar, vi løber ud nu. Vent, vent. To gange. Trækker hun vejret? Trækker hun vejret, Mads? Det ved vi ikke. Jeg tror, hun skal have kunstig åndedræt. Du må så sørge på. Førstehjælp. Peqqissiminngilaq, nuanneqaaq. Misigisassat assigiinngitsorpassuit pissanganartut misigisaqattaarlugit. Ajortut ajunngitsut tamaasa. Go. Okay. Come on, sit. Livreddende førstehjælp. Malugivara uanga imaat kammalaatigigaat allannguallattut. Imminnut isiginninnerat aamma allannguallattoq. Ukua soorlu timikkut piginnaasakinnerit tarnikkut takutitsilluarnerisa kinguneranik ilaasa allatut isiginialeraat aamma malugisinnaavara. Taamaallutillu tamarmik ataatsimut ataqatigiinnerat pitsaanerujussuanngorsimalluni.